Edúkkun suraye suraye zodi jihador hún thopke dóile, nomaz zodi honíke inkar gore kafer, ruza inkar gore kafer, zakat inkar gore kafer, zedún inkar goribo foros, ín beggún kafer. Dolile kot'i dara zedún sabet asé, jihador ayat 500-or uore Kuranor mazé asé, nomazor sombonde matro 80-r uore asé de, 100-or bútore 80-r uore dur asé de, 500-or uore ayat asé de jihador mozur uore. Kurane ayate ayate, suraye suraye zodi jihador hún thopke dóile, añí ar de one nomaz fori fori zai, zakat di di roi, ruza raki raki roi, kintu 500-or uore ayat zin asé, híinore zodi añára inkar gori dóile mukottún, oboicco manúic íba kafer ói zaibo. Naraye takbir! Naraye takbir! Lillahi takbir! Sabiluna, sabiluna! Al jihad, al jihad! Mujahide Arkan! Zindabad, zindabad! Naraye takbir! Lillahi takbir! Sabiluna, sabiluna! Naraye takbir! Añárar obosta endilla óigiyoi, tarfore yó ekka gorí hoi, somainna beci no hoiyó. Añárar obosta endilla óigiyoi. Añára bosór aiccí de bosór óiye. Namator kó? 9 bosór no óiye, 9 bosór óiye. 9 bosór gúñça mili. Noiya noiya ai, 1 bosór 2 bosór foijjonto añára zob zob haindílam. 2 bosór 3 bosór foijjonto Arkanor monot accíl, Arkanor yad accíl. Añárattún aste aste eén zorazori giyé goi, añárare, añárar ducmon óle, añárar hóti no óle, nise así loi loi adot dahái dahái, ekkuare Arkanor zulum, Arkanor decor hotá, ín beggún foórai fela bái. Ekkuare mace mace muhábbot gorí gorí adot di di, nise así loi loi zorurot fura gorí gorí, góror mazé eéngorí boá gerai era báiye, ze boá loiyóre ekkuare añára Allah uddúa foórai félai. Eén óigiyoi de añára. Kintu añárare ador zibá goijjé, ador íba zodi no daháito, kúci zodi no dito, onorar eçe kéla hána asé na? Amar to dorhásto diyum háilla, onora no faile. Kéla hána asé né? Asé. Gof hána ká? Beggún asé. Zamai bouwe hoijja diye eén óile loi zai baade cúndor gorí milai de. Talak hoó diba honodin nái. Zaile mottor eçe ki talak? Eçe bóle talak nái. Onorar ikká talak asé né eçe uore uçíle? Mato na? Nái. Hoçé ki talak? Cúndor gorí táiba de, cánti gorí. Cúndor gorí háiba loiba. Ki zorurot asé beggún fura goríba. Tinnán gór miliyóre ekkán leftin lager, dorhásto do ehón faiba. Góror mazé leng asé né, añdá atur asé né? Góror duare duare aññí talac gorí gorí ador dahádde. Ador ínot fori, añára Arkanor zulum, Arkanor ocánti, nizor maa boinor rep goijjíl de, gura gura fuaindóre hálor mazé báccil de, masór holla báce fán, ín beggún foórai félaiye añára. Ki faiyí de? Ador. Ador ín ki cúddoror náki hótinor? Dhoóñr gorí hoó, hótin. Hótinor ador faiyí de. Hoói no fari, onorár endilla nizamot hoói zaiyum de, onorá no matiba, ót faiyá. Tóile e hótinor ador fai, eén muhábbot añáráre zahér goijjé, ze muhábbotor duara añáráttu beggún foóra giyé goi. Ítara asóle yían kucíc gorón moksód uddá. Añáráre azadi don no, zibon bórolla gulam banon. Kemfor mazé seréça hottún terfalor bácor bútore golai, anewala nosol, nati futi, soiddó gucthí beggúnoré gulam banaibar moksód ar kiccú no. Ar kiccú no. Zodi ín asól ador óito, añáre gorédde muhábbot ín añár dórmor yó goittó. Sai modorásar mazé 200 fuain asé, honódin modorásalla ekkán leftinor dorhásto dile aibó né? Gair koum uddá ót fai, añára koum ibá guñça buk de yían. Kiliyar ót fai félaiye de, inde gom gorí cída koum en hoó. Hoói félaiye de, ót fai félaiye de asóle. Bol kélar fílor mazé gul uggúa goli baiccót, ze uzor agín zai, yá ka jozba yían aiyé. Akol táile báfi saá foribó, añí uggúa musolman, añí dec sára gór sára manúic. Añáttun decór hotá hoilé, Kuran hadisor hotá hoilé, imani jozbar awaz hondilla ówa foribó, añáttu zana táa foittó. Añáráttu ín nái. Nái ki, iman hoddúr komzur ói giyé báfi saiyó na. Añárar iman komzur de no asóle, komzur gorí félaiye de, ador dite dite. Muhábbot dahái dahái. Tóile onor góror mazé zodi doro gorí zor fore, doro gorí zodi bera ekkán zodi uçí zargói de óile, ekká gorí sóbi mari tulí dile yó, fuañti fuañti nogot nogot terfal bac aiyé né? Aiyé né? Aiyé. Mosóidor bera ekkán zodi uçí zaile yó, ei tiri dhoóñr óile ki ói no aró muiya. Théng uore théng tuli diyé dé murubbir uottú boi dekké dé. Ei iínolla bafito hoiddé ré onoráre. Onoráre iínolla bafito hoiddé. Taha dine onoráre ya. E ane wala nosol. Iín beggún aste aste fikir gorí gorí kiyang golaibo sai táko. Yián aññí hoiddé no, Allaye hoiddé, sura Bokora, 109 nombor ayat, Allaye hoiddé. So, ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا. Ahóle kitabe Yuhúdi Kiristan óle beci kucíc goríbo, e musolman huciyar manúic ólore aste aste muhábbot dahái dahái, iman wala zara asé, aiyédde nosol gujja foijjonto muhábbot dahái dahái, itarare aste aste kiyang golaibo de, ótudda no faibo. Kucíc yián jari ói giyói. ولن ترضى عنك اليهود والنصارى حتى تتبع ملتهم. Yuhúdi Nasara honódin razi no óibo, honódin razi no óibo. Zetodin foijjonto tarar dormor mazé fargarai no fare, totodin foijjonto Yuhúdi Nasara honódin cánti no óibo. Ítara razi no óibo. Hoddúr zodi ítara añáráre aiyóre dormo kobul goitté hon niki, no óibo. Aste aste Islamottú dure gorí féille, Allah foóra félaiba féille, aiyédde uçédde nosol inor kolobor mazé mendhek mani bani loizai loizaiyóre nathok dahái dahái, engorí engorí gura gura masum bacca ólor kolobot Allar dhor gola diya foredde zagat, duniyabi nazakot zodi gola di faredde óile, e fuain in dhoóñr óile, dhoóñr óile mottor ar Allah uddá no sinibo, ekkore bukta ói zaibo. Moksód yián ar kessú no. Añára yó ki hoóir, bát biriyanir fekét uggúa der bóle, ó fut za duñr, eçe aiccí. En hoói añára yó di feçáir. Añára ki musolman? Musolmani dawa goitté añáttu hodin hakíkot táa foribó. Allah pake formadde, ó musolman, huciyar, huciyar. Tuáñralla en en kucíc tuáñrare goríbo, ze kucíc loiyóre tuáñrar aiyédde nosol in beggúnore aste aste kiyang gola félaibo, ótudda no faiba. Gola félar, hoóidda no fari. Etolla mor báiyain, zará kucíc gorér, ador gorér, ítara cúdu añáráre gorédde, honódin añárar dormoré no goré, no goríbo. Añárar dormoré no goríbo, no gorér. Óto daháilam to. Onorár eto boro mosóid yiánor mazé zodi toblig wala beci aiyé né hom aiyé? Mató na. Yián morkos sólla acá gorí. Ekkán morkosor mazé hombokké cóto cóto toblig wala táke. E toblig wala aiyédde yiánolla tarar fecáb fahánar bebostalla dorhásto do sai leftin aibó né? Mató na. Oboicco no aibó. 1000 volunteeror dorhásto goillé uddá ham no óibo. Kiyá? Ejazot nái. Kintu mattor diyán goré zodi muntu ekkán zaga asé, dorhásto dile mattor leftin aibó né? Aibó, aiyé ká? Yián Ruáingar mosóid no niki? Eçe ká no aiyér? Tóile buzá zadde tarar moksód añárar dormo, direct dormo, dormottú dure gorón. Añáráre muhábbot dahái dahái, añárar dormor honó talac uddá nái. Buzá zadde añáráre ador dahái, din dormottú dure gorón nan moksód. Accá, añáráre zodi muhábbot goittó, asól muhábbot zodi óito, Arkánor zominottú uçí uçí aiccí dé, aái baade añáráre tulí tulí aní mosóid modorasa bañdí di di, beggúnoré beton di di solaiyé dé, íin hon tará? No mato ká? Moloir faáthir thiañ loiyóre boóut kiyé cúna banaiyé. Edún thiañ, edún hoór, garí garí hoór loi loi aní aníyoré añáráre modot goijjé dé. Zará modot goijjé ítara añárár cúddor, íin añárár hóti noó. Ítara zeéñtte din dormor torokki zeéñtte añárár hóti noóle deikké, ítara hoódde no háçibo. Ítarar dara betalor, ítararé tulí diya foribó bóli hoói. Fuañti fuañti oçal di félaiyé, bondo. E moloir faáthi ar no aibá. Aái fare ná ar? Mató na. Mosóid modorasar beton dito aiyé né yá? Ítara zeén no aiyér, baade añára yó 50 thiañ moloir thiañ tulto zaile tin batto tarík di. 500 thiañ. Dórmottú dur ói giyói de, zeén kucíc, kucíc folafol faa giyé. Mor báiyain, Allar waste, añáráre ziín ador der íin loi añára razi noóiyum. Razi óiyum, noóiyum mani añára noloi notákiyum de no, loiyum. Kintu añárar dórmo hoódde yíanore añára fiddí nofaijjúm. Sob somói báfi raá foribó de aññí iman basaitó aiccí de manúic, aññí iín goittó aiccí de eçé no. Añáre hóti noóle ador gorédde, añár aiyédde nosol ziín asé, beggúnoré gulam banaibár fikír gorédde, añáttu yían matát raá foribó. Ador goitté goitté górot aái, hoówa, ówa, ki hoór, ki loór, eéngorí solór ki loi, eén hoó. Sókina Hátun ebbe norom ói zagói. Keéngorí soiltam, decór mazé uggúa zamai accíl de, íbayó mari félaiyé Moge. Aññí endila gorí solir diri, zerfua uggúa asé, biyá cádiyo di nofarir, eé? Zerfua uggúa asé, asé hoilé mottor, itará eé gorí uçúwa. Ó asé, sóorit dibi né? Tottú ar sinta thenchon gorá noforibó. Eén hoilé mottor toratori hoó. Hoóde añár zerfuaré keéngorí sóorit ditam. Añár zerfuattún Ingilíc nái, ABCD nozane. Keéngorí ditam? Eén hoibar fuañre fuañre ítara hoódde ABCD nolaibó, kessú nolaibó, hóliba hamot diba né? Hoçé loiyé de? Dhoóñr gorí hoó. Hóliba hamot. Ela hóliba hamot diyóre Allah, edún esáni goródde, Allaye dile keén sal siri de sóiya. Ebbe fúñzi ailoi zargói de. Esáni goijjé de né zulúm goijjé de? Mató na. Zulúm goijjé de. Zulúm hondila? E Sókina bi zerfua góror bútore goilla accíl de thaimot, honó fuainde no deké, honó juane no deké. Juan óle dekíbolla baáre neelai házir na binná. Asá zawa gorédde entún, juan ól duanor mazé boói táikke de entún eddin asté asté laribó. Éngoitte éngoitte fisali dóribo. Acanokor mazé tará zenar mazé zodi mubtola ói zagói, héñtte dhoóñr dhoóñr dhuáñla bahádur ól, iín beggún selfa dura boni zaibói. Selfa dura boni zaile goi juan ól, ar ítarattú honó báfani uddá nái, buraye ki goríbo, guraye ki goríbo. Juan ninor komzur gorá foredde iman. Céc. Ela Sókina Háture hoó, tui ekkán lobi né, toré ekkán dito mone hoó, sóori rari beçi no né? Íbaye hoó, Allah, añáre yó diba, añár zerfuare diyó diyó, ó, toré yó diyum. Ki gorí faribi tui? Hoó, hoóde aññí ki goijjúm, ene hácfatal tácfatal fúñsai faijjúm de eri. Ene hácfatal fúñsaibolla loiyé duwa. Eçe tó bóri giyé goi, eçe tó age ó giyói. Ekkán surot asé, volunteeroré faní hábai faribi né? Haré hábaibolla loiyé de? Volunteeroré faní hábaibolla ziyóre loiyé de náki Sókina bire? Kiyá íbaré ká loiyé? Íbaré loiyé de uçá házar házar manúic, cóto cóto manúic alci ham goríbo de ítara. Sara din laribó, laille íbaye no cóibo, gura uáye no cóibo, rari uáye hámaka cóibo de tolla. Híbaré yíanolla loi cúndor gorí sara din alci ham gorédde ítararé faní hábar laga diyé. Dhoóñr dhoóñr dhuáñla juan fathím beggún sara din zenar mazé mubtola ói, iman baade ekkán gairot uddá kolobor mazé ar nái. Lagai don moksod, lagai di félaiye né? Onorar ikkar morot fuainde faní hábai no zane? Te tor gai uggúa kiyólla loiyé de eçé? Loi, sara din ítara ela guri guri hoó. Ebbe háito mon no hoilé yó guri guri hoó de, a faní, faní. Guri guri yián, a faní, faní. A faní mari mari ekkuare zenat mubtola ói, e juan bahádur ólore norom gorí félaiye. Allahu Akbar. Mor bazi ól, iín óilde añárar ei kemfor abosta. Añárare zodi ekku fúañti mari félaito, ceththa gorí mori zaitam, boi fúrai zaitoi. Yián boro zulum no, yáttun aró boro zulum. Añárar nisottú aiyédde nosol iínoré ador dahái dahái, muhábbot dahái dahái, dormo hára gorái, añárare Islam dormottú dure gorí, Allattú dure gorí, zibon bórolla gulam banaibó de, rifuzi banaibó de, yiánottún aró boro zulum ar nái. Honódino no óibo. Onorá noiya noiya accíla diya 1 bosór uddá táa no foribó, eén tháijjila. Ho bosór óiye yá? No faribá adot endila táile. Allah hoódde Kuranot, Sura Ra'ad, 11 nombor ayat. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Allaye ó koumor hálot honódin no bodolibó, ze koume niki nizore nize bodoli no faribó. Añárare añára zodi bodoli no faridde óile, zindigit honódin añárar hálot honódin no bodolibó. Añárar hálot bodolito mone hoódde óile, agottú añárare bodola foribó. Accá, tók aññí eddúr no hoirar. Tóile Arkanor zominot añárattún Ehón nizor sriti monot rakí, nizor zulum monot rakí, e zaga yíanor maidde yíanor fikir gora, añára juwan ól zara asé hás gorí, bahádur ól, Arkánor fókor ól, Islamor fókor, iínottún pakka imanwala mumen ói zagói foribó. Iín zodi imanor pawar ola ó, tarfore Arkánor zominor azadi asé, ar noóile honódin azadi nái. Hóde huzur, éçe za foribó, keén keén gorá foribó, éçe bóle ki jihad tihad ekkán hoódde iín ki, éçe ki asé dé? E dóronor hodin añárar sual ziín foida ó, e sombonde aññí onoráre hokkán hotá hoói. Jihad ki? Islamor máze thúni hoówa. Dhoóñr gorí nohoilé aññí wa akhiru dawana hoilé ami zaiyum boi. Islamor thúni hoówa? Fañssúa. Islamor máze fañssúa thúni asé dé, kalima, nomaz, ruza, zakat, hoj. Fañssúa Islamor thúni asé dé, iín foros né sunnot? Dhoóñr gorí hoó ze. Foros. Ó mor baf ól, onoráre mata bamor dé, onorá guccá noóiyo. Onor Islamor imani awaz zibá asé, íba óilde bicí hora. Onor awaz sóle, onor kolobor mazé hoiyúm de ín beggún boibó de. Ábbutú sai táile honódin noboibó. Boibólla gorí de ín beggún. Ki hoiyé de bará bela, eçé hottá gua awaz aiyé de. Hé, Islamor máze thúni hoówa? Fañssúa. Fañssúa Islamor thúni iín foros né sunnot? Foros. Islamor máze fañssúa thúni asé dé iín foros. Iín honó sob somoi fañssúan foros no. Thaime thaime foros. Kalima zibá asé íba sob somoi foros. Sob somoi, daimi, 24 gónta iman hoddé yián táa foribó. Yián óilde kalima. 24 gónta foros. Ar uggúa asé dé cúdu dine fañsbar foros. Dine fañsbar foros hoddé yián foros honnán? Ó ma, itará ót faiyé. Nomaz. Nomaz dine hobar foros ó? Fañsbar. Bosór guñça mili ek mac foros. Yián ki hoó sai? Ruza. Náki foittó din foros ó? No. Mac guñça mili ekbar foros ó dé. Ek mac foros ó dé. Ar uggúa foros asé, nesabor malik óile, sompottir malik ódde óile, hétte bosóre ekbar foros, yián óilde zokat. Ki kat? Zokat. Bosóre ekbar. Ar uggúa sára háyat bor zindigi borabor, guñça zindigir mazé ekbar foros, éçe yó zodi thiañ tákile, rastar hóros tákile, hétte foros óibo dé sára zibonor mazé ekbar. Yián ki? Hoj. Tóile añára fañssán Islamor thúni foros hoiyé dé hín. Sob somoi foros, fañs okto foros, bosóre ek mac foros, háyat ek bosóror mazé ekbar foros, éçe yó nesabor malik óile. Yar baade zodi rastar hóros táke, pasportor, bimanor thiañ foicá beggún tákile, hétte zindigit háyatot ekbar foros. Fañssán faiyí né? Toóu huzur, one jihad hoddé yián de éçe nái falla? Nái toó. No táile aiccé hontú yián? Ela yó háyat zindigi borabor mili thaimor uore foros óito fare, no óito fare. Zodi foros ói zargói de óile eén foros ói zagói, ze foros san nomazor moto, zakator moto, hójor moto, ruzar moto foros ói zagói de endilla ekkán foros, ziyánor nam ki hát? Dhoóñr gorí hoó. Jihad. Yián eén foros ói zagói de ói zaile ói, no óile toó ar nái. Hodé iín hoóñtto de. Accá, aiyó. Jihad hoddé yián foros, forozor bútore hon foros? Foros dui kisím asé. Foroze kefaya, foroze ain. Foroze kefaya hoóñtte onoráre éçe faijja thiyattún zonaza forónnan foros né? No mate. Mohollattún olfo manúic, ítara í adai goillé ói zaiboi. Beggúnor fokkóttu adai ói zaiboi. Beggúne adai goijjé dé edún ói zaiboi. Albatta zará adai goijjé tará sóab fán faibó, uitarattún foros sán sáket ói zaiboi eddúr. Tóile foroze kefaya hoóñtte, foroze ain hoóñtte, jihad hoódde yián thaimor uore foroze kefaya ó, thaimor uore foroze ain ó. Foroze kefaya ó hoóñtte, iín óilde sobokor nan, kiyal goijjó bála gorí. Aññí onoráre kissá kaháni no hoiyúm. Direct kelasor moto añár boyan gorí de aññí. Bout kiyé kuwai no fa, hás gorí ulamaye keram ókkole bicí kuwai fa, húni fari. Añár uggúa kelasor moto de kiyal gora foribó. Foroze kefaya hoóñtte, foroze kefaya hoóde, eén ekkán decór mazé musolman adde kafer ókkole bosobas gorér, Arkanor zominor uzu nozor do. Mokdum ókkole fúañ kuri kuri beng hái hái zindigi gorér. Eçé hottún musolman ókkole, Ruáingga ókkole al gorí gorí, zal gorí gorí hár. Ebbe cántit, honó maiddóin nái afosor mazé, honó haçahaçi, honó nijjaton nái. Engorí solér. Engorí solédde thaimot hotát gorí zodi endilla cánti gorí solédde kaferinor hañsé musolmanor fokkóttun tinnán hotá rakí baade tarár loi jehadot lamonnán forze kefaya. Kifaya? Kifaya? Kefaya. Forze kefaya óibo de hoóñtte só. Ítarar hañsé tinnán hotá raá foribó de honnán só. Nombor 1, taráre hoó foribó de, tuáñrattú zodi zaga yíanot táa foré, duniya yían baindé de musolmanolla, tuáñrattú zodi zaga yíanot táa foré de óile, tuáñrattún kalima fora foribó. Hoóde añára kalima nofoijjúm, añára but fúzat tákiyum de, ítara hoódde Mog ókkole. Héen óile, thík asé, kalima noforis, but fúz goi, osubida nái. Kintu tui zodi eçé tákot de óile, kalima noforot de óile, héeñtte tottún teks dita foribó, bára dita foribó. Kiyá? Duniya yían baindé de mumenolla, eçé kafer táibar honó opcon nái. Zodi táa forot de óile bo mojbur, thiañ dita foribó. Ela dui nomboror gán raikké. Raikké de yían musolmanolla uzon raikké, ek somot endilla. Añárattú e simbir dan diya foijjíl né? Dhoóñr gorí mató na. Keén hoiyé de? Ki buzá dil de yá óite? Tuáñra gulam, tor dec yían no, tuáñrar dec yían no, yían re kampreni. Eçé tábi de Bangali tui, tottú eçé táa foitté hámaka teks dita foribó. Hotá yían buzá dil de añárattún e simbir dan loi loi. Buzá dil né bazi? Borabor buzá dil. Kintu añárattú lowa foittó de, tarattún thaim yíanot. Uzan añárattú zeéñtte loi obbác gorí félaiyé, héeñtte tarar bolbola aró bari giyói. Diyán opcon rakí baade, teks diyó notáke, kalimaiyó kobul nogoré. Héen ódde óile, yar baade tarar loi zuddór mazé lamonnán, ek dháiye zai tarar loi kafi ódde óile, ek dháiye zaiyóre tarar loi mukabela goronnán forze kefaya. Otóba ítara eddúror cánti gorí asé, thiañ fucáiyo der, mani teks di diyó táker, beng hái hái but fúza fúr gorí gorí táker, thiañyó kintu añáráre der, e simbir dan uzan añáráre der. Eén thaimot uddá bosóre ekbar óileyó tarar loi hámla goronnán, tarar loi mukabelar mazé tíyonnán, cúdu dhor di rakíbolla, tohóno forze kefaya, cúdu dhorgán dibolla. Dolil, Sura Touba, 122 nombor ayat. Allah hoódde, "وما كان المؤمنون لينفروا كافة." Mumen beggún zodi zano foredde óile, dháitiya zodi dorhar nái zadde óile, ek dhái gile kafi ódde óile, ek dháiye zai tarar loi mukabela goribo. Aró bout dolail ól asé, ab forze kefaya, yián cec. Yiánoré hoódde ekdami, fúzi hoijja baza. Kafer loi fúzi hoijja bazonnán ki bole? Nomato gó? Forze kefaya. Yára zodi kaferor fokkóttun zulum fa giyé de óile, baijja baijja decóttun musolmanoré baijja nela diyé de óile, musolmanor maa boinaindóre zulum goijjé de óile, sombotti za accíl beggún hári loi, góttu udda, decóttu udda bair gorí diyé de óile, endilla musolman inor uore sunnot óibo náki? Mato na. Sunnot falla. Hoóñtte beng hái hái sída óibo, ói táke de thaimot zodi forze kefaya. Zulum goredde óile yá keén óibo? Ó, thík asé. Hóde huzur, añárattú zodi foroz ódde óile, foroze ain ódde óile, héeñtte añárattún mukabela na gorón accíl, añára fissá fiddi agi giyí goi. Sual. Agi giyí goi de añára zeéñtte tarár loi mukabelar cókti no rakí, tóile añára yíanolla agi goi. Agi goi mani tarár loi mukabela no goijjúm, héen ne hono? Nomator ká? No. Tóile ze decór mazé zulum goijjé, tarár loi mukabela goronnán foroz ódde óile, mukabela goríbar zodi komota no rakedde óile, héeñtte ítar facór dec asé de, Ruáingar facór dec honnín? Bangladec, India, aró oinno oinno zedún dec asé, sotór face musolmanor dec, hín beggúnor uore musolman ze zagar mazé zulum háiye, tarár loi mukabela goron nan. Ruáingar uore ze foroz, atrafor manúic hín beggúnor uore foroz ói zagói. Ítarar uore foroz ói zaiboi. Hóde ítarar loi yó mukabela goron, ítarar loi mukabela goron sombob no. Ítara eddur powerful. En óile e duniyar ummote Muhammodiya zedún asé, Magrib óite Mocrik foijjonto, beggúnor uore dec yíanor mazé, ze decor mazé musolmanoré zulum gora giyé, hítarar loi mukabela goron nan, jihad goron nan foroze ain. Duniyar manúic beggúnor uore foroz ói zaiboi, zodi mukabela gorí no fari, goríbar takot no táke de óile. Añárattú mukabela goríbar takot asé né, hoó sai tóile ya? Dhoóñr gorí hoó foribó. Keéngorí nái hoibá? Ekkán bol kélar fílot házar házar manúic, entú zodi oddók manúic zodi Arkanot zaito, doli zaito, dói zaito, faça bain loi. Hátiyar toluwar no laito, faça bain loi zaile ói zaito de oddók oddók. Kut mani dekíte saile, ke saile lak lak manúic ói de endilla beci bol kélar fíl asé. Allahu Akbar. Eçe lengóiya zargói lengai lengai. Moloi sáb zadde de ki hozzon. Ebbe cúddo sóge dekkí de rasta hañsat boi táki. Zargói siri. Hoçé zadde belthíkot 10ta óite 11ta, 1 gónta bol kélar fílot. Héçe zai ekzon salor uore, ekzon gasór uore, uggúa dheñilot boiyon 500 thiañ bole. Gasór dheñilot boiyon 500 thiañ, héçe kam burer gó. Afsós. Ei musolmanottún zulum ín monot tákiyóre erada raká foribó, cúdu Arkanor zomin boli no. Yián Bangladecór musolmanor uore zodi zulum yián soler, etún ó to añárar uore foroz óibo. Añárar uore ói zaibo etún. Tóile Arkanor zominor musolmanottún yián beci gour fikir goron dorkar. Íbaré hoódde jihade defai. Yáni zulum goijjé de yiánoré dur goríbolla mukabela goron nan jihade defai hoódde íba foroze ain. Accá, buzílam. Hóde huzur, engori engori one silla silla hoór. Ín to one hoódde falla. One hon gurúfor moloi falla, enká lager hon óibo? No ze añí Allar gurúfor moloi. Allah taala Kuranor maidde zaga bo zaga hodún hotá hoiyé de ín onore ekká gorí tuli dóri. Kuranor maidde asé de 114 sura. 114 surar maidde suraye suraye jihador hon topker, nomazor sombonde zedún ayot Allaye boyan no gore, ruzar sombonde zedún ayot Allaye nazel no gore, jihador sombonde yáttun aró beci ayot asé. Nomazor sombonde especial sura nai, ruzar sombonde especial sura nai, zakator sombonde especial sura nai. Kuranor maze kintu surar maze ruku ruku boyan goijjé de, itihas kayem goijjé de, guñça guñça sura nazel goijjé de jihador mozur uore. Nomazor sombonde endilla jihador mozur uore nazel goijjé de endilla sura nai. Ki ki sura asé? Sura Bakara, sura Maida, sura Nesa, sura Ale Imran, sura Ahzab, guñça ek ruku Gozwaye Hóndokor hotá, sura Hadid, sura Mumtahina, sura Hácor, suratus Sof, sura Adiyat. Aró hodún saiba, sura Fatah, guñça guñça sura, jihador uore mustamil sura. Suratul Adiyat, uggúa mujahidor gúrar kúñrir tole balu asé de hínor kimot ki, hín uddúa Kuranor maze Allah boyan goijjé. Suratus Sof, mujahide sofbondi keén goribo, hín uddúa boyan goijjé. Ar uggúa sura asé, sura Muhammad, zibar nam ar ekkán asé de Suratul Kital, guñça jihador sura. Ki hoiba? Edukkún suraye suraye zodi jihador hon topke dóile, nomaz zodi honike inkar gore kafer, ruza inkar gore kafer, zakat inkar gore kafer, zedún inkar goribo foroz, ín beggún kafer. Dolile katiir dara zedún sabet asé, jihador ayot 500-or uore Kuranor maze asé, nomazor sombonde matro 80-r uore asé de, 100-or bútore 80-r uore dur asé de, 500-or uore ayot asé de jihador mozur uore. Kurane ayate ayate, suraye suraye zodi jihador hon topke dóile, añí ar de one nomaz fori fori zai, zakat di di roi, ruza raki raki roi, kintu 500-or uore ayat zin asé, hínore zodi añára inkar gori dóile mukottún, oboicco manúic íba kafer ói zaibo. Nare takbir! Nare takbir! Lillahi takbir! Sabiluna, sabiluna! Al jihad, al jihad! Mujahide Arkan! Zindabad, zindabad! Nare takbir! Beci dua gora foribó Allar hañsé. Beci dua gora foribó. Kiyólla hoór né, beci kolob dor ói giyé de añárar. Beci dor ói giyé. Musolmanor abas ken en cóñço? Afsós. Háir ók, aste aste aibó deri, iman taza gora foribó. Iman taza goitté, iman taza goré de zaga inot za foribó to. Onorar mobailor mazé software toftware zodi heng goille, in data loi fare naki wifi za fore? No mate. Wifi za fore. Software íba baáre neelaiyóre dui dai gola di fare niki? No fare. Íba eçe bútore no ni? Kolobor mazé ekkán iman asé de, íba neelai dui no fare. Yián zodi update dito mone hoó iman asé, nai de no. Update dito mone hoó de óile update dete zaga inot za foribó. Imani zaga in. Bol kélar inor mazé imanor update de niki? Huciyar. Toh, súraye súraye jihador hon topke dóile, ei inore inkar añára gorí no faijjum. Bout kiyé hoó de jihad, jihad hoó de, bazi nomaz foridde no ni. Nomaz fora beci bála ham, háraf ham no. Uggwá mesal ki tor por onorare hotá hoi. One uggwá beraito zode onor biyairot, biyairor mazé beraito zaber cót, one foittó din biyairolla durus kura loizo, afel, angur, komola beggún loizo, in bála né háraf? Dhoóñr gorí hoó. In bála. Afelo monga, anguro monga, fottékkán jinis dami, thík asé. Arek din zodi biyaire góror mazé oindóre, hédin zodi one afelor duán gura zodi rizab gorí loizo, biyaittún kúci laibo né náki duk laibo? Kúci laibo? Duk laibo. Étunor mazé afel hazot aibo de, náki biza kéta? Biza kéta. Étunor mazé afelor duán gura hazot no aibo. Étunor mazé biza kéta loi duñri zai. Biyaire gór yián nifa foribo. Afel angur bad diya foribo. Afel angur bad don mani ekkuare no lon no. Iín tók apna zagat gór nifai baade, biyaire zodi basai faridde óile, biyaire cúndor gorí buá garai hábaiyum. Hábai no faijjum? Tui afel angur loi zaite aire, biyai fori zargói, ham óibo né? Arkanor zominot oindóijje de thaimot, añára nomaz dua beggún Allar hañsé fori fori, Allattún dec loiyum. Yián thík asé, háraf no. Nomaz, ruza, zakat, iín beggún afel anguror moto dami, bála. Kintu thaimor uore ek biza kéta loi za foribo de. Oindóille, ki dóille? Ki dóille? Islam dormor mazé oindóijje de thaimot afel angur, nomaz, ruza, zakat loi boi táile no óibo. Hétunor mazé biza kéta lowa foribo, biza kéta hoódde yián honnán? Jihad. Yián óilde biza kéta. Oindóille yián nifa no foribo na? Allahu Akbar. Ayate ayate ki hoiyé só tóile. Inde suraye suraye. Hadisot ki asé? Hadisor en hono kitab nai. En hono hadisor kitab nai, ze hadisor kitabor mazé kitabul jihad nai. Nai de óile hadis íba kobuló nai. En hono fekar kitab nai, jihador mosola nai, en hono fekar kitabó nai. Zodi endilla tákde óile íba mokbuló no. Buhári awwalor cécottún kitabul jihad, Buhári sanir cúru, kitabul siyar, kitabul magazi, gúra lagatar fottek kitabor mazé kitabul jihad asé. Ín beggún añára hári loi félai di, fán gorí félai. Namazor uggwá agottú aiyé hadis, íba kiyólla no aiyé? Aá foribó incáallah, aái faribó de incáallah. Dilot rakí faijjum de incáallah. No mater de, ó de, no mato goi. Osubida nai. Baade ki hoiyé de fora giyé. Ó, ayate ayate jihador hon topke de, soya Allar mazé ki ki hoór. Bála gorí kiyal goijjó, añí hoggwá gono gono ayat pec goijjum. Suratul Hajj, 40, 39 nombor ayat. Allah hoódde, أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. E ayat íba jihador foila cúrur ayat. Allah pak Robbul Alamine ejazot der, ejazot der ó maincóre, ze maincóre zulum gora giyé, lamo goi, lamo goi, jihador moidanot lamo goi, ejazot diya giyé, lamon nan lamo goi. En hoile fáça bain loi lamiboi buli. Allah pake ítarare lamoiyare tawajju der. وإن الله على نصرهم لقدير. Allah pake zen mukabela goitto hoiye, lamito hoiye, en Allah ye ódode modot goronor mazé kudurot raké. Allah ye modotor acá di musolmanore lamibálla ejazot der. Accá, ejazot hon taráre dedde, yar foror ayatot hoór, الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. Ó maincóre ejazot diya giyé dé, ze maincóre niki nizor nizor decóttun bair gorí diya giyé, añáráre nizor decóttun bair gorí diyé né? No de? Be decót age lóti ai táikke fán gorí hoódde. Añáráre decóttu bair gorí diyé né? Diyé. Allah hoódde, ó manúic, ze maincóre decóttu bair gorí diyé dé, Mog de tálla né? بغير حق, nahók decóttun bair gorí diyé dé, إلا أن يقولوا ربنا الله. Duc óiye dé ekkán, yián óiye dé, añára beggúne iman ainní dé tálla, añárar Rob Allah, en hoi, Allar uore iman ainní dé, musolman dé yiánolla, añáráre nizor nizor góttun bair gorí diya giyé. Zaráre bair gorí diya giyé, Allah hoódde taráre ejazot diya giyé. Tóile ejazot diya giyé mani foros no ni? Foros, foros sabet. Endilla esposto direct foros de yiánor ayat Allah pake sira gorí boyan gorér. Sura Bakara 216 nombor ayat. Allah hoódde, كتب عليكم القتال وهو كره لكم. Tuáñrar uore foros gorá giyé, foros gorá giyé. Kiyóre? Kital. Jihadore foros gorá giyé. وهو كره لكم. Kintu jihad ziyán foros gorá giyé hoór, yiánore kintu tuáñra fosondo no goró, yiánore tuáñra nafosondo goró. Añára yiánore nafosondo gorí, Allaye hoódde. Kintu وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Ziyánore ó banda tuáñra nafosondo gorór, jihad hoódde yiánore, yiánor mazé kintu Allaye tuáñralla beci beci bálai ól raikké. Yiánor bútore Allaye beci bálai raikké. Ziyán añára nafosondo gorír, honnán, moidanot lamon honnán. Yar bade eçé hoódde hoódde, وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Ziyán tuáñra muhábbot gorór, yiánor mazé kintu Allah pake tuáñralla beci beci burai ól raikké. Añára honnánore fosondo gorí, ekkán sóori loi, tinnúa fua loi, uggúa bou loi, ekkán duan loi, kemfor mazé ceththa gorí, honó mikká ailot kulot no bazi, cánti gorí dua hái hái, binna bekkánor loi, hazinna ai, mobail loi sára rait sibon, añára yián ki gorí? Namate muhábbot gorí. Allah hoódde, وعسى أن تحبوا شيئا, ziyánore tuáñra muhábbot gorór, وهو شر لكم, yián kintu tuáñralla beci bura, beci bura. Hoódde bála de bura iín añára no zani de né? Añáráre engorí cíka foredde Kuranot, والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Allaye tuáñralla bála honnán, hóraf honnán, Allaye becók zane, ziyán tuáñra no zano. Añáralla bála honnán, bura honnán, yián añára zani de na Allaye zane de? Dhoóñr gorí hon, Allar nam manoliyo. Mui ebbe fáca gorí no, dilottú hoódde, Allar waste onorar awaz sokká dhoóñr gorí fúni faron no sai ebbar. Hone zane de? Engorí céc foijjonto zodi one mati faitta, en kúci laito. Faribá né incállah? Yián to ekka gorí awaz aiyé né, ekkar gin ebbe nizam. Gungi holla hono. Khair ók. Tóile Allah taala ayate ayate, ayate ayate zikir goijjé de, jihador forziyot boyan goijjé de. Allahu Akbar. Ela aiyó, aró ayat ól pec gorí. Sura Bakara, 244 nombor ayat. Allah hoódde, وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. Allah hoódde, Allar rastat jihadot lamo goi. En hoilé mottor faça bac loi lamile goi no óibo. En hoilé mottor duanor mazé sillai sillai hoódde, añí aiyér de 7tat zair goi, ó bái, dua goijjó. En hoi kessú zargói, ar kessú nizamor mazé zargói. Hoi zar otóba no hoi zar. Muke sillai sillai dhoóñr dhoóñr hoi hoi zar, otóba no hoi hoi zar. Hoi hoi zar de iín, hoi hoi zar de hotá iín hone fúne? Ek zoga no dhoóñr. Allaye fúne. Abar nizamor mazé zargói de, kolob mukóttun zahér nogorér, dilor mazé ki asé de yían hone fúne, hone deké? Allaye deké. Yíanoré Allah hoóide dódode, وقاتلوا في سبيل الله. Allar rastar mazé lamogói, lamogói, lamogói hoiyé mottor. Héne amburi lamor goiyéri yían monot rakís. Honnán? واعلموا, zani rakís de yían, أن الله سميع عليم. Allah fúne yó, zane yó. Yían mani, tuñí mukóttun zor goi hoódde yían, kiyólla zor goi de, kiyólla zor goi de, yían hone zane? Allaye zane. Abar ziyánolla zor, yían zai baade mukóttu hoói zodde, Allar rastar mazé jihadot nelir goi de, moidanot zair goi de. Kintu dile dile zodi yían táke, lami baade, diyan zodi kath fai aái zaiyum boi, hén dile dile asé de yían hone fúne? Yíano Allaye zane. Yían monot rakís. واعلموا, zani rakís kintu. Yían zane. Ene lamibi goi sais. Dil saf gorí lama foribó. Islahe mulukor age islahe nofs zoruri. Islahe muluk fore, islahe nofs age. Namaz zalla nai, ruza zalla nai, namaz fori no fare de íte zodi amburi aái moidanot lamir goi de hoilé, buza zaibo de íte tablet ola zadde. Kiyá? Íte Allalla namaz, zan di faille namaz ká fori no fare? Namaz fori fare de óile buza zaibo de Allalla namaz fori fare de íte Allalla zan di fare de. Ar namaz fori fori tákon hono mumenor dolil no. Ene namaz fori fori táke, thík asé, kintu foran diyar belar mazé fissá mare. Héen ódde óile buzá zadde emtán gorá giyé de íbaré, direct foran diyar belat. Foran diyar belar mazé loi zai baade mumen dóra há giyói. Namaz foijjó de yían Allalla foijjó de óile foran diyar belat ká fissá zorgói. Namaz to foran doódde yían to hono ar zonolla doódde no, yíano to Allalla doódde. Namaz zodi Allalla foijjó de ói, foran ká di no fare? Abar zodi namaz sam fori no fare, Allalla foran di fare, en direct uldha ói fare niki? No fare, honodin sombob no. Namaz foille foran zane? Ruza rakile foran zane ki? No za. Tóile foran no za de híin íte gorí no fare. Foran zar goi de yían kiyólla serious san gorí farer? Dine fañssán foroz ada no gorér. Ítar háyator mazé ekbar foroz óiye de yían ada goríbolla fañssán foroz bad di zar goi de. Osombob. Etolla islahe nofs zoruri. Añárálla Miyar Lainga boro ducmon no nize? Dhoóñr gorí hoó. Miyar Laingar bari hoçé? Teknaf. Miyar Laingar bari hoçé? Teknaf bóle. E guragine hoódde ítara aijja eçé óiye de uá. Íin hoói no fare de kessú. Miyar Laingar bari hoçé? Bormat. Bormar mazé Miyar Laingar bari, íte añárar ducmon né? Ducmon. Cóñço ducmon né boro ducmon? Añára mone gorí de boro ducmon. Kintu tattún aró uggúa boro ducmon. Allah pake Kuranor mazé, "إنه لكم عدو مبين." En hoiyé de uggúa boro ducmon. Ítar bari íte honnúa? Cóitan, Iblis. Ítar bari hoçé? إن الشيطان يجري من أحدكم مجرى الدم. Cóitan hoódde íba manúicor lou sole de, roge roge duñre. Héen ódde óile cóitanore roge roge rakíba de. Aññí zodi uçé cóñço uggúa ducmon zibá dure yó, ítare zodi maitto zaidde óile biccác laibo né? No mator ká? Biccác no laibo. Kiyá? Boro ducmon ítare fali faridde óile cóñço ducmon ítare maitto zaito dibo niki íte? Ettór boro ducmon uggúa dháke rakí, tui ítare keéngorí maittam huzur? Tóile rok asé de ín beggún haçi félaiye na, mari félai buli hoói. Ma kiyá cóitanor bari eçé hoiyé de uá, rok ín haçi félaidde, gór furai di félaidde cóitanor. Haçibo né? Cóitan ítare maron mani nofsor etteba no goron. Nofsor etteba no goron mani, onottú mone hoódde duanot boi táito, azan diye nomaz no foitto, sokka kélat boi táito. Onottú mone hoódde eçá hottú kawal óiye, eçá hottú waz óiye. Mone hoódde kawalit zai kettali goitto, eçá hottún wazot nuaito. Uçé mone hoódde yían no gorí, Islamor hazor mazé lagi zon goi, fañs okto nomaz, somosto foraizore adai goron, yían óiye de islahe nofs, ducmon cóitan boro uore mari faron. Ítare mari faijje de óile, íte faça maille zaile yó ham ói zaibo. Añár hotá ki buijjó né ze? Ela aiyó, aró ayat ól pec gorí. Sura Bakara, 191 nombor ayat. Allah hoór, "واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم." Allah hoódde, kafer óle zendilla gorí tuáñrare góttu bair gorí diyé, héndilla gorí tuáñra yó tarare bair gorí dogói. Hókum, Allar hókum. Aróggua ayat, Sura Bakara 193 nombor ayat, Allah hoódde, "وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله." Zetukkún foijjonto fitna baki táibo, tuáñrattún Allar rastar mazé jihadot lagi táa foribó. Islam hoódde yián, din hoódde yián, cúdu Allar gán baki táibo de, oinno honó dormo duniyair mazé baki no táibo. Islam kayem goríbolla tuáñttú jihador mazé lagi táa foribó. Yián ekkán en din, en ekkán Islam. Accá, aróggua sura, aróggua ayat. Sura Touba, 36 nombor ayat. Allah hoódde, "وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة." Mucrik ókkol loi tuáñra furafuri lamogói, furafuri lagogói, furafuri mucrik ókkol loi ketal gorogói. Zendilla gorí tará tuáñrar loiyóre furafuri ketal goré, hítara zeén Arkanor zominot siyon siyon Mogor fuain moidanot zeén goijjá farer, tuáñttú yó goijjá foribó, furafuri goijjogói. Ó Allah, añáráre goijjaitó lagai diba de, Allah tuáñráre mari félaitó mone hoódde falla no. Allah onorár fúañre asé, yián Allah hoóide. "واعلموا", ayat íbar céce, "واعلموا أن الله مع المتقين." Zani raikkó, zani raikkó, hítara zeddúr furafuri kucíc goríbo goróggoi, tarár fúañti fóra uddá nái. Tarár fúañti honnúa uddá nái. Kintu mone raikkó, mone raikkó, tuáñra zodi muttaki ódde óile, tuáñra furafuri kucícot lamodde óile, tuáñrar fúañti honnúa asé? Allah hoódde, "والله يعلم أن الله مع المتقين." Zani raikkó, zani raikkó, muttaqir fúañti oboicói hon asé? Muttaqir fúañti hon asé? Ayat íbar mazé muttaqir fúañti hoiyé dé né náki tablet kúror fúañti hoiyé dé? Dhoóñr gorí hoó. Náki tablet biyarir fúañti? Solar suror fúañti? Betari suror fúañti? Luça suror fúañti? Táibo hoiyé dé har fúañti? Muttaqir fúañti. Tóile buzá zadde, aññí zodi muttaqi óitam, ítara zeén furafuri kucícot laimmé, aññí yó zodi furafuri kucícot lamitam, añár fúañti Allah táito, oboicói Allar modot añálla aitó, incáallahul aziz. Arkanor zominor beci no laito, mattro 1000, 2000 muttaqi zodi bahádur toiyar ói zaito, Arkanor zomin etodine azad ói zaito, incáallah. Náraye takbir! Náraye takbir! Lillahi takbir! Sabiruna, sabiruna! Al jihad, al jihad! Mujahide Arkan! Zindabad, zindabad! Náraye takbir! Lillahi takbir! Náraye takbir! Allahu akbar kabira. Ela só, Arkanor zominot sedún no laito, muttaqi edún óile kafi. Edún óile kafi. Hóde edún óile kafi de yiánor dolil asé né? Hoggúa dolil pec gorí onore. Sura Anfal, 65 nombor ayat. Allah hoódde, "يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال." Allah pak Robbul Alamine nobi alaihissalamore ordar dedde, "Ó nobi, tuñí kafer ólore, tuñí kafer ólore, mumen ólore, حرض المؤمنين, mumen ólore tuñí torgib do, torgib do, على القتال, jihador uore mumenore torgib do." Uskani do, ítarare jihad ki jinis buzai do. Buzai dile tóile ítara amburi zodi fara baille lamile keén óibo? Íbar juab der. وإن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200. Zodi endilla amburi jihador torgib fúni amburi zodi lame goi, lamer goi de ítara zodi mattro 20 zon, hozon? Aró boro. Hozon? 20 zon zodi esteklaliyotor sáñte, soboror sáñte Allar rastar mazé zodi lamer goi de óile, hétte ítara يغلبوا 200, 200-or mukabalar mazé zitibo, alhamdulillah. 200-or mukabalar mazé zitibo hoódde, sobor adde esteklalor sáñte muttaki zodi mattro 20 zon lame, hozon? 20 zon. Ela hoódde, "وإن يكن منكم مائة." Zodi musolmanor bútore muttoki, sola sunno, betari sunno, zuwa kunno, nica kunno, maa bafor naforman no, biyadob no, benomazi no, zodi muttoki ódde óile, endilla 100 zodi lamedde óile, Allah pake keén goríbo? "يغلبوا ألفا من الذين كفروا." الذين كفروا, tará zodi 1000 ódde óile, 1000-or bútottún Allah pake 200-re zitaibo. 1000-or mukabalat zitaibo, zodi tará muttoki ódde óile. Allahu akbar kabira. To Allah pake endilla zodi wada diye de óile, muttokir fúañti Allah táke de óile, héndilla dalail ól aró yar age guzori aiccí. Aró guzori aiccí yar age. Hoçé guzori aiccí só. Islamor máze foóila cúrur zuddó honnúa? Gozwaye Bodor. Ki dor? Gozwaye ki dor? Bodor. Gozwaye Bodor hoódde yián, ene añárar Teknafor túñça no. Gozwaye Bodor hoódde yiánor máze zai, zeduggún sahaba ól laimmé, híin Allah dile 20,000 anik accíl de no nize? Musolmanottú zana táa foribó. Gozwaye Bodoror máze laimmíl goi de Modinattún. Gozwaye Bodoror máze laimmé de eçé mattro 313 wa sahaba. Howa sahaba? 313 wa. Ítarattún saman hodún sóiya, ruza loi, wacca tirecca, 313 wa sahaba, 313 zonottún gúra accíl de duwa, tolowar accíl de añcthowan, sówan zera, añcthowan tolowar, duwa gúra, iín loiyóre 313 wa sahaba zodi ruza loi fet bañdí lami házaror mukabala gorí baade zitedde óile, tóile Allah muttokir fúañti asé né nái? Dhoóñr gorí hoó ze. Uitará házar, házarottún sóro saman ó furaiya, itará házaro, taráttun ruza yó no. Ruza sára tará luth hái baade, musolman ól mattro 313 zon, tará ruza loi sóro saman sára moidanot lami baade 1000 loi mukabala gorí 70 zon sordar hótom gorí di, ar 70 zon aní bañdí aijjé de Gozwaye Bodoror muttoki sahaba. Allahu akbar. Endilla gorí ainné de, toi modot hone goijjé? Allaye modot goijjé. Hoódde huzur, Allaye modot goijjé de, iín asé né, iín de ono hoódde, Allah modot hondilla gorí goijjé? Fúno, modot keéngorí goijjé? Allah pake foóila cúrut ítarare 1000 fírista di modot goijjé, yián Allah Kuranot zikir gorér. Sura Anfal, 9 nombor ayat, Allah hoór, "إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم ربكم بألف من الملائكة مردفين." Zeéñtte niki Nobi alaihissalame Allar hañsé dua gorér, "Ó Allah, 313 wa sahaba iín zodi duniyaittún furai zagói, Allah, musolman udda duniyaittú furai zaibo falla, Allah, tui añárar ekka modot gor," buli hoói. Allar hañsé dua goríbar fúañre fúañre Allaye dua kobul gorí baade Allah taala asmanottún 1000 fírista di modot goijjé. Hodún di? Alhamdulillah, hailla bina bakkai hoiyó. Alhamdulillah. Ki kúcir hóbor, musolmanore modot goijjé hoódde yiánot hóbor, yián añára kúci ówa no foribó na? 1000 fírista di modot goijjé, alhamdulillah. Yar baade arek ayatot hoódde 3000 di modot goijjé, Sura Ale Imran, 124 nombor ayat. Allah hoódde, إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين. Allah pak Robbul Alamine mumenor tosolli kolobolla Allah pak Robbul Alamine 3000 fírista asmanottú nazel gorí di modot goijjé. Alhamdulillah. Tóile 1000, 3000, híin kiyólla di feça forer, uggúa Jibrailore fathái, fagor kuna diyóre uldha dito yó to ói zaito, e dungká di feçáiye, karon ki hoilé tofsir gorá foribó, lamba ói zaibo, cómoi hom. Tofsirot zaiyóre, kiyólla 1000 di feçáiye, abbar kiyólla 3000 di feçáiye, 1000 de 3000 de nola, mattro uggúa sahabar Jibrailor 6600 fakottún ekkán fakor matá diyé dó uldha di faitto de héndilla pawar Allar fírista ólottú asé. 1000 kiyólla di feçáilo, 3000 kiyólla di feçáilo, íin hodin karon ki? Beddalail tofsir ól asé. Íin tofsir goitté cómoi zaibo hísabe aró kissú hotá táigiyoi hoi. Arek ayatot hoódde 5000. Ho házar? 5000 ola kintu corto diyé. Sura Ale Imran, 125 nombor ayat. Allah hoódde, بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم بخمسة آلاف من الملائكة مسومين. Ó musolman, zodi tuáñra sobor ektiyar goródde óile, tokwa zodi tuáñrattú tákde óile, hétte Allah pak Robbul Alamine tuáñrare 5000 fírista di modot goríbo. Hó házar? 5000. 1000, 3000, 5000, edún fírista di modot gorí Allah pake gozuwaye Bodoror 313 zon sahabare zitaiye ne hoçaiye? Fírista hín diye de muttaki de ne naki sola sudde? Huciyar. Muttaki ówa foribó. Muttaki zodi ói faro, Allare dhoriya zodi ói faro, oboicói 313 zone zeén faijje, sóro saman udda sára ruza loi, oboicói Allar modot musolmanor fúañti táibo incállah. Kintu corto ki óiye de? Muttaki ówa foribó, namazi ówa foribó, imanir pawar ola ówa foribó. Yad añárare dekíle fírista táiboi. Añárar solafira endilla ói giyói de, fusár gora fore hotóttun, bazi, tor nam ki nam? Nam loiyóre ekka ekka ót faza dite musolman engoi. وزاں میں تم ہو نصاریٰ تو تمدن میں ہو نود، وزاں میں تم ہو نصاریٰ تو تمدن میں ہو نود، ہم مسلماں ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائیں یہود۔ Allahu Akbar. Agor sahabaye keram ólore, iman walare, ekzonore dekíle foijjonto tittira háfito kaforor. ایمان کی تھی قوت، اخلاص کی تھی برکت، ایک ایک ہزار کا تھا، ایک ایک جواں ہمارا، سالارِ قافلہ کے نقشِ قدم کو چھوڑا، گم ہے جو وادیوں میں اب کارواں ہمارا۔ آتے تھے آسماں سے بہرِ مدد فرشتے، اللہ میاں کے ہم تھے، اللہ میاں ہمارا۔ Asmanottún fírista nazil óito de, Allah añárar accíl de ek cómot, ehón to Allah añárar nái, añára ehón yakin manúic ólor uore gorí félaiyi, hátiyaror uore gorí félaiyi, añára ehón yakin bidecór uore gorí félaiyi, añárattú ehón yakin, iman, fakka iman Allar uore añárattú aijjó no zome. Tóile kaferor mukabalate dun zaile kafi ó buli hoór, ín de agor zugor hotá. Ehónor zugot uggúa musolman duwá kaferor mukabalat foijjé hoilé fissá aiyór nan háram. Zodi íba imandar ó. Imandar hoddé íbattú duwá kaferor mukabalat zodi uggúa imandar fore, íbar imanor ekkán pawar, íba alida uggúa manúic yá ekkán pawar. Duzon duzonor mukabala gorí kiyá no faitto? Añí baiththá gorí buzái di de onore. Elaiyó. E gozuwaye Bodoror mazé Allah pak Robbul Alamine modot gorí baade tarare zeéñtte zitai félaiye, itará dóri boi baade ezzon loi ezzon gofer. Hoódde, "Ó bazi, engorí maijjí diya." Ar ezzone hoódde, "Engorí maijjí diya." Engorí engorí uggúa no gofer né, sáhaba ókkole kúciye. Allah pake itarare ín golfo íba fúni moza, moza gorí Allaye uggúa ayat nazil gorér, fúno. Sura Anfal, 17 nombor ayat. Allah ayat nazil gorédde fúno ze, "فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى." Allah pak Robbul Alamine ayat nazil gorí hoódde, "Ó sahabaye keram ól, tuáñra ziín maijjó buli hoór, asolor mazé ín tuáñra maijjó de no, tuáñrar mairor fúañti har mair asé? Maijjé de hone asóle?" "فلم تقتلوهم", tuáñra maijjó de no, tuáñra maijjó de no, tarare tuáñra maijjó de no. "ولكن الله قتلهم", tarare asolor mazé maijjé de hone? Dhoóñr gorí hoó ze Allar nam. Allaye maijjé de. "وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى." Ó nobi, tuñí ziín ek mút balu loi, ek mút hongol loi maijjó de hín, beggúnor muke muke zai foron nan sombob no. Tuáñr ek mút marar mazé fúañti har mair asé? Allar mair asé. "ما رميت إذ رميت گفت حق، ما رميت إذ رميت گفت حق، کار ما بر کارها دارد سبق." Allahu Akbar. E Allah pake etukkún modot fíristar maiddome goijjé, onorar hotá yián buzáito saidde. Gozuwaye Bodoror modot ziyán asé, yiánore Allah pake akaber ókkole uggúa ceeror mazé tuli diyé, onorare ceer uggúa yó fúnai. Huzur aiyér né? Ó, yar baade ar uggúa asé no? Hái, somoi asé de no ni? 10-12 minit asé, Allah acá gorí. نہیں تھے 313 بشر ذوقِ شہادت میں، خدا کے نام پر نکلے محمد کی قیادت میں۔ نہ تیغ تیر پر تکیہ، نہ خنجر پر، نہ بھالے پر، بھروسہ تھا تو ایک سادہ سکالی کملے والے پر۔ جہادِ بدر کا دن عزت و اکرام کا دن تھا، اطاعت کا ثمر تھا، ضبط کے انعام کا دن تھا۔ محاذِ عشق کا وہ کتنا حیرت خیز منظر تھا، ہزاروں کی مقابل 313 کا لشکر تھا۔ شواہد میرے دعوے کے ہے ارشاداتِ قرآنی، کہ فتحِ بدر ایک آیت ہے من آیاتِ ربانی۔ ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة۔ Uggwá ayate kafi. Allar modot aiccé de yíanot. Zetúnot musolman ól ocánti buk gorér, hén thaimor mazé Allah pake gozuwaye Bodor ólore modot goijjé de. E yián hí añárattu zana táile kafi, Allar modot aibó de yíanot. Zodi añára sai Allar modot aiyók, hén óile añárattún eslah ónor zorurot. Zuwa kéla, gan bazna, iín beggúnore sári, bepordayi sári, maa boinaindóre góror bútore rakí, e iín zodi añára ahkam, iín zodi añára loi fari de óile, oboicco yar baade añára zodi toiyari loi lami fari de óile, añárar fúañti modot goríbo de hone? Allaye toiyari loibolla uggwá dhak der, ayat fúnai onoráre tóile. Ayat fúnaite fúnaite untú hádis dua foijjé de ín tái zaibo, hádis ín ói age tóile. Ibne Majah Corifor rewayat, Abu Dawud Corifor rewayat, 3462 nombor hádis. عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أنه قال, onoráre etún añí uggwá hádis boyan no gorí, etolla borkot hísabe hoilé ibá hoóidde, somoi nai de etolla. Ibne Umar rodiyallahu anhumar rewayat, ibá hoódde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé de añí fúinni de, Hozrot Ibne Umaror rewayat, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé de, إذا تبايعتم بالعينة, zodi tuáñra koum zará asó, e ummot ól, tuáñra zodi afosor mazé besa kina háram bebsa loi zaite lagi zaiba goi, añára lagi né no lagi saiyó abar. إذا تبايعتم بالعينة, tuáñra zaite háram bebsa loi lagi zaiba goi, وأخذتم أذناب البقر, yar fore zaite tuáñra gaiyor les dóri felaiba, gai mani? Añáttu yíantu gai mani ki hoitó mone hoór né, onor góror bouwor thañi. Yían zeéñtte dóri felaiyó, direct hádisor mazé Rosule hoódde zeéñtte gaiyor les dóri felaiba. إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع. Yar baade zeéñtte ekkán kéti loi tuñí razi ói zaiba goi, kétittú murad añí buzí yían. Carihine muhaddisin ókkole leikké ódde, yián óilde tejara, onottú ekkán sóori asé, onottú ekkán ket goijjó de ekkán keti asé, otóba onottú ekkán duan asé, yián loi zodi tuñí razi ói zogói, razi ói zogói, baade gaiyor zodi les dóri boi táko, oçá hottú zodi ekkán sóori loi zodi razi ói zogói de óile, تركتم الجهاد, oçá hottú zodi zuddogán jihadtán zodi tuñí sári do, sári do de óile, إلا سلط الله عليكم ذلا. Etúnor mazé Allah pak Robbul Alamine tuáñrar uore beijjotir zindigi nazel goríbo. Añára yá izzotor zindigi háçar náki beijjotir? Beijjotir zindigi. One zoto boro president ó, decót táite 30 bosór one zodi kuçagiri goijjó de óile uddá, neeli bessot, bái bari koi? Eén hoilé, ami Rohingya, eén hoilé bosi táken, bogare aijjé né? 30 bosóror kuçagiri faluzu ói giyói. Ki de? Namato kou, Rohingya de gulamiyotor zindigi gorí de tolla. Góror mazé ekkán terfalor bacá cúdu. Sallan sani di thoin diyóre bani faribó de endilla honnú asé de? Náki bani no faribó? 50 thikul cúna asé górot, kintu ki bekar. Ekkán one it diyóre faha bandi gór, decót táite dui tala tottar gór bandila de, azzulat dudda no faror, no faror ka? Gulam de tolla. Gulamiyotor zindigittú añára zodi azadiyotor zindigi sai, hén óile añárattún gaiyor les sári di fela foribó, keti loi razi ói giyé de keti yián eri di fela foribó. Ar noóile añárar uore nogorir dóre beijjotir zindigi aibó. Aññí ayate ki hoiyé nohoóir, ayator mazé nogoillé ki woid, edún asé. Onoré ekkuare ítun amma munafek banaite banaite, ekkuare jahel banaite banaite, ekkuare munafek banai, beiman banai félaiye Kuranot. Zodi yíanoré torok goró, yíanoré zodi cúçi do, uggúa cúndor bou, tinnúa fua, ekkán gór, ekkán sóori, yían loi razi ói, zeéñtte ceththa ói fori táibo, koum íbar hañsé hámaka beijjotir azab aibó. Rosule hoódde beijjotir azab nazel goríbo. Hotodin? حتى يرجعوا إلى دينكم لا ينزعه. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, ítarattún beijjotir zindigi honódin dur noóibo. Hotodin noóibo dur? حتى ترجعوا إلى دينكم. Otodin foijjonto zetodin niki tará abbar nize baze rasta yíanor mazé nolame, totodin foijjonto ítarattún beijjotir zindigi nozaibó. Háñçedde noni 40 bosór aníkar dua olainot. Onoráre yá hoóidde, Húdar kosóm, sóm gorí biccác didde, aññí Kuran kempot dawot kobul nogorí. Kiyólla nogorí de, de tomar nohóde no. Masi maribálla uddá manúic nofaidé. Ítarar iman eddur banai félaiyé dé hákku tará. Maikor awaz guzori fán dileyó nuaibó eçé. Mattro becittú óiye óile murubbi hook zon, zin beci buró óigiyoi, koborot zaite dhor, dhor beci goli giyoi. Ó bazi, akerot bade ar kessú nai, en buzí félai den dile tin zon aibó de noile. Enkaó ki goi añára? Ek somot añára yó en ói zaiyum boi sai táko. Añára zodi engorí sári di boi táki de óile, aziya onor soón, añárar Arkánor zominottún aiccí de thaimot, fote gañçe, rasta rasta, noiya noiya ai bosór dui bosór foijjonto añára motamuti thík accílam, mosóidor bútore guzori guzori haindílam. Ehón mosóidor manúic nai, rasta boiçá, morot fuain uddá nai, beggún maiyafuain óigiyoi. Bazarot zaile maiyafuain dólla théng açái nofaré manúic. Bepordogi eén salu óigiyoi. Ze koumottún bepordogi ar de zena aam ói zaiboi, koum íbaye honódin azadi nofaibó, honódino nofaibó. Etolla añárattún agottún islah nizor nofs gorí fela foribó. Yar baade imanor takot zura, imanor takot loiyóre añárattú lama foribó. Fariyum to incállah. Toiyari loibolla Allah pake uggúa ayator mazé hoiyé, 5 minit cómoi asé, ar yián ammá boyan gorí di. Sura Anfal, 60 nombor ayat. Allah hoódde, وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم. Allah hoódde, mumin, e mumin, tuáñra kaferor mukabalalla toiyari logói, toiyari logói, training logói. إعداد للجهاد. Zuddór moidanolla toiyari lowa kaferor mukabalalla foros. Toiyari logói, training logói. Lodde óile abar eçé hottú arekkán hoór, ومن رباط الخيل. Gúra falogói, gúra falogói, gúra falogói mani thiañ zoma gorogói. Ehón gúra hazot aibó né? Nomator ká? Gúra hazot aibó? Gúrar zagar mazé zurogói, gari zurogói, etim bom zurogói. Yián óilde toiyari. Abbar hoódde oçá hottú training logói, kuwot zurogói hoiyé dé. Training kiyór no hoó? Tolowaror, tiror, hátiyaror, ekkán uddá nam no dóre, kuwwa, en hoiyé dé. Kuwwa mani ze thaimor mazé ziyán lage, yián lowa foribó. Ehón zodi añára tolowaror loi, tiror loi, haçibó né façibó? Mato na. Ehón tóile añáralla laibó dé honnán? Hátiyaror training añárattú laibó. Yián zodi loi, oçá hottú thiañ fucá zodi zoma gorí, dini yián zodi añárattú taadde óile, goridde dehedde óile, ترهبون به عدو الله وعدوكم. Hétte Allar zominot zedún Allar ducmon asé, hín beggún dhorai zaibói. Abbar oçá hottú zeduggún Allar zominor mazé zeduggún tuáñrar ducmon asé, híno otometik dhorai zaibói. Za foribó de náki dhorai zaibói de? Nomate. Za foribó de náki dhorai zaibói de? Dhorai zaibói de. Endilla dhorai zaibói. Abbar ar hodin dhoraibó? Ziín Sokinar, adde Sokinar zer fore bair gorí félaiye. Ezzonoré volunteeroré faní hábaito diye, ar ezzonoré holiba amot diye, wa, ítara yó dhorai zaibói de ín hoór. وآخرين من دونهم لا تعلمونهم. Ar hodin en en ducmon, ziín ducmon de yián uddá tuñí no zano, en en ducmon tuáñr uçánot duñredde, híno otometik dhorai zaibói. Ó bazi, tuñí fán engorí no dila de, moza no faire tuáñra. Ki moza óiye soiya maike tumbade. Añár thaim céc óiye, 2 minit asé de matro. Tóile Allah pake añáráre zeéñtte toiyari loito hoór, toiyari yían loonor dára Allar ducmon, añárár ducmon, abar ar hodin eén ducmon, ziín uçáne uçáne duñrér, añárár maa bóin endóre neelaibólla fikír gorér, añárár aiyédde nosol iínoré kiristan banaibólla fikír gorér, iín añárár ducmon de yían Moloi Sulaimane hoódde noó. Allah hoódde, "وآخرين من دونهم", Allar ducmon adde abar tuáñrar ducmon, Bormat asé de Mokdum iín bade, ar hodin eén eén ducmon asé, ziín tuáñr uçánot duñrér, hodin ducmon niki añárar iín de ehsáni goríya falla, "لا تعلمونهم", ítara ducmon de yían tuáñra noódda zanos. Hone hoódde, hone hoódde? Allah hoódde. Toi añára nozaní, toi hone zane? "الله يعلمهم." Allaye zane, Allaye zane, honnúa ducmon, añárar honnúa dustó hone zane? Ebba ahéri uggúa Allah hona, hone zane? Oye, macállah, onolla dilottú dua aiccí. Allah taala añára beggúnoré e zurute e foijjonto za hotá hoiyí, Arkanor toiyarilla, nizor eslah, nizor nofsor eslálla, Allah taala beggúnoré toiyari loi Arkanor zominot nizor hókolla Allah pake fikír goríbolla beggúnoré toufik nosib formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.